isigodi iSouth Africa umholi mqabula maketa ngobupha no stop and go siseMthwalume sizokhuluma udaba olubuhlungu kakhulu udaba lokuhlukunyezwa kwezingane omama nabo baba lana kodwa sizokhuluma nezingane ukuthi sekubonakele le ndawo yaseMthwalume into ebonakala kuyona isizinda saloku ubugebengu nalobu ubudlwambedlu obukhona la kuhlungula khona izingane zibulawe ziphoswe emobeni angazi ukuthi kungeneni sizokhuluma ke nomphakathi sizokhuluma nothisha ukuthi asibe nobudlelwane ngodlame olubhekiswe kubantwana kodwa namhlanje Ukhozi FM sizizwa imoya yethu iphakeme kumnandi kakhulu sithola ukududuzeka nasemphefumulweni siyakujabulela kakhulu ukufika koKhozi ngoba Kuqala ngami saba isizwe esingahlukumezi nasekuqaleni ngesikhathi sesigameko Ukhozi FM lafika ekhaya lomntwana kwabakhona abakwenzayo besupporta beduduza benza konke nje okwenza ukuthi umndeni ududuzeke kakhulu siyalibonga kakhulu Ukhozi FM ukuthi singagcini ngokuluzwa nje emsakazweni kodwa siyalibonga ukuthi liyahamba lifinyelele emphakathini yethu ngobukhozi olwabantu olwethu sonke